Ытти хыпар пирки. Уявпа саламлама, хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерме хула урамӗсене Хӗл Мучи тухрӗ. Ку вӑл Шалти ӗҫсен министерстви йӗркеленӗ Пӗтӗм Раҫҫейри акци. Шурсухал водительсенчен мӗн ыйтрӗ? Кун пирки сюжетра. Хӗл Мучи республика тӳремне тимӗр урхамахпа вӗҫтерсе ҫитрӗ, руль умӗнче те хӑех. Машинсене те пурте хӑнӑхнӑ жезлпа мар, йӑрӑм-йӑрӑмлӑ асамлӑ туяпа чарчӗ. Ҫакна кӗтмен водительсем тӗлӗнмеллипех тӗлӗнчӗҫ. Кашнинчен шурсухал хӑйне ҫул ҫинче кӑҫал епле тытнипе кӑсӑкланчӗ. Правила дорожного движения не нарушаем. Спокойно гоняем. Гоняем? Гоняем спокойно. Хӗл Мучи ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмаллине те аса илтерчӗ. Ҫанталӑк улшӑнса тӑнине кура уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫурт картишӗсенче те майӗпенрех ҫӳреме ыйтрӗ водительсене. Шкул ачисен халӗ каникул пуҫланать, ҫавна май тимлӗхе ҫухатма юрамасть. Ҫуран ҫӳрекенсен те ҫакна асра тытмалла. Хӗл Мучи вӗсене те кучченеҫпе савӑнтарчӗ. Парнесене вара йӗркене пӑсман водительсене кӑна пачӗ. Кӗтменлӗх пулчӗ маншӑн. Тахҫанах ача ҫулӗнчен тухнӑ пулин те шурсухаллӑ асаттене курма питӗ хавас, тет Валерий Журавлев. Ҫывхаракан Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире пурне саламлатӑп. Штраф тӳлеттерме те тиврӗ Хӗл Мучин. Пӗр машин хуҫи чӳречисене йӑлт хуратса лартнӑ. Ачасемпе ҫула тухнӑ водительсене уйрӑмах тимлӗх уйӑрчӗ мучи. Машинра яланах ҫыхӑнса ҫӳремеллине, ҫул урлӑ мӗнле каҫмаллине аса илтерчӗ вӗсене. Хӑйне вара ачасем сӑвӑ каласа савӑнтарчӗҫ. Здравствуй, дедушка Мороз. Если случайно не завез, может печку затопить, чай горяченький налить. Паянхи кун эпир ҫул ҫине общество советпа пӗрле тухнӑ. Пирӗн ҫак акци полицейский Хӗл Мучи ячӗпе ҫыхӑннӑ. Эпир ҫак кун водительсене ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнма ыйтасшӑн. Тата та вӗсем ҫул ҫинче яланах тимлӗ те асӑрхануллӑ пулччӑр. Акци кӑрлач уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.